Bienvenidos a mi canal. Si te gusta la historia ven con un like y una suscripción. Me ayuda mucho, disfruta viéndola. El cielo rugía como una bestia herida mientras las lluvias de fuego caían sobre el valle destruido. Cada explosión hacía temblar la tierra bajo los pies de Joaquín, quien corría agazapado entre los restos humeantes de la batalla. El aire olía a ozono, sangre y metal fundido. Su respiración era un jadeo irregular, su rifle pesaba como si llevara plomo líquido en los brazos. Un ruido entre los escombros lo alertó. Se detuvo en seco, levantando su arma, listo para disparar. Entre las sombras surgió una figura. Era alta, esbelta, su silueta recortándose contra las llamas lejanas. Tenía la piel de un color violeta intenso que parecía brillar débilmente bajo la luz de la tormenta. Avanzó unos pasos tambaleantes, luego cayó de rodillas en el barro ennegrecido. Joaquín apuntó al centro de su pecho sin dudar. Sabía reconocer a una de ellas. Eran los enemigos, las llamadas hijas del Fénix, guerreras temibles que habían diezmado a su escuadrón horas antes. Sus dedos apretaron el gatillo, pero algo lo detuvo. La alienígena levantó la cabeza. Sus ojos, de un ámbar ardiente, se clavaron en los suyos. No había odio ni furia en esa mirada, solo un terror tan crudo que lo desarmó. Con movimientos lentos, casi suplicantes, levantó ambas manos vacías en señal de rendición. «No me mates, humano», dijo, su voz un hilo desgarrado de desesperación. «Calentaré tu cama si me dejas vivir». El viento azotó sus cabellos plateados alrededor de su rostro sucio y lastimado. Joaquín parpadeó, dudando. No podía confiar en ella. Era parte del enemigo. Una trampa era más probable que una súplica sincera. Y, sin embargo, su voz se quebró al final, como si la esperanza se le escapara de los labios. Permanecieron así, congelados en el momento, con la muerte suspendida entre ellos como un filo invisible. La alienígena bajó lentamente la cabeza, agachándose hasta que su frente tocó el suelo mojado. Se rindió por completo. No era una táctica de combate. Era la humillación de alguien que había abandonado hasta el último vestigio de orgullo. Joaquín juró en voz baja. No era un asesino. No mataba a los que no podían defenderse. Con un suspiro frustrado, bajó el arma apenas unos centímetros. «Levántate». «Lenta», ordenó. La guerrera obedeció. Al ponerse de pie, tambaleante, Joaquín notó los cortes en sus brazos, las quemaduras que marcaban sus costillas expuestas. Estaba al borde del colapso. Ella no tenía fuerzas para atacarlo, aunque hubiera querido. Manteniéndola bajo la mira, caminó hacia ella y le pasó un par de correas energéticas alrededor de las muñecas, dejándola inmovilizada. Era un riesgo, pero mejor eso que dejarla morir sola en medio de aquel infierno. «Te movemos», dijo en voz baja. La mujer alienígena asintió con una obediencia quebrada que dejó a Joaquín con un extraño nudo en el pecho. Se adentraron juntos en la oscuridad que les ofrecía la montaña, dejando atrás los escombros, los cadáveres y las últimas chispas de una guerra que todavía ardía en el horizonte. Pero ninguno de los dos sabía que ese encuentro sería apenas el comienzo de una historia que pondría en juego algo más grande que la vida misma, el destino de dos almas condenadas a encontrarse. La noche se cerraba sobre ellos mientras Joaquín avanzaba entre los riscos de piedra negra, guiando a la prisionera con un firme tirón de las correas energéticas. La lluvia de fuego se había calmado, pero el cielo seguía gimiendo con relámpagos silenciosos que cruzaban el horizonte en destellos sombríos. El refugio no estaba lejos. Una caverna escondida que había usado antes, cuando patrullaba esa zona olvidada por los mapas oficiales. La mujer alienígena apenas podía caminar. Su cuerpo herido se balanceaba a cada paso, y aunque Joaquín redujo el ritmo, no mostró piedad en su mirada. Si ella caía, tendría que levantarse sola. No podía permitirse la debilidad. No ahora. Al llegar a la entrada de la cueva, Joaquín lanzó una última mirada al exterior antes de encender la luz portátil. El lugar era estrecho pero seco. Una antigua fogata, ahora apagada, esperaba leña nueva. Con movimientos automáticos, Joaquín encendió un fuego modesto que apenas logró apartar el frío sepulcral que reinaba en la montaña. La mujer cayó de rodillas cerca de las llamas, con los labios entreabiertos y los ojos fijos en él. Joaquín, sin soltar el arma, la estudió en silencio.
Su rostro estaba cubierto de polvo y sangre seca, pero había una belleza dura en sus rasgos, la línea orgullosa de su mandíbula, los pómulos altos, las marcas antiguas que adornaban su frente como símbolos de una cultura guerrera. Durante largos minutos, ninguno de los dos dijo palabra. Solo el crepitar del fuego rompía el silencio. Finalmente, ella habló, su voz ronca, como si cada palabra le costara dolor. «Me llamo Zara». Joaquín no respondió. Los nombres no cambiaban los hechos. Pero algo en la forma en que ella lo dijo, con una vulnerabilidad casi infantil, le removió algo profundo que intentó ignorar. La observó moverse con dificultad para acomodarse más cerca del fuego, como un animal herido que buscaba refugio. Las cadenas energéticas limitaban sus movimientos, pero no intentó forzarlas. No trató de escapar. No pidió comida. No pidió agua. Solo lo miraba. Los ojos de ámbar de Zara brillaban con una mezcla de miedo, agotamiento y algo más difícil de identificar. Era una súplica muda, pero también había una chispa indómita que no podía extinguirse del todo. Esa mezcla de fragilidad y desafío la hacía peligrosamente cautivadora. Joaquín arrastró una manta de emergencia hacia ella y la lanzó sobre su espalda sin decir nada. Zara se estremeció al contacto, como si el simple acto de un gesto humano la desarmara más que todas las armas del mundo. Se envolvió en la tela áspera, su cuerpo pequeño en comparación al suyo. Afuera, el viento aullaba como un coro de espíritus errantes. El fuego crepitaba. Dentro de la cueva, una tensión densa como una neblina los envolvía. Zara, acurrucada, se deslizó poco a poco hacia él. No para atacar. No para escapar. Solo para estar más cerca de su calor. Su frente rozó la bota de Joaquín, un roce tímido, casi involuntario. Joaquín apretó los dientes. Podía haberla alejado de un empujón, mantener la distancia que dictaban la prudencia y el odio. Pero no lo hizo. No cuando ella alzó los ojos hacia él, reflejando todo el peso de su desesperación. La noche pasó lentamente, como si el tiempo mismo dudara en avanzar. Y en ese silencio suspendido, donde la guerra parecía un recuerdo lejano, algo invisible empezó a tejerse entre ellos. Algo que ni la muerte ni el odio podrían borrar. El viento helado entraba a ráfagas en la cueva, silbando entre las piedras como voces de fantasmas. Joaquín se mantenía despierto junto al fuego moribundo, con el rifle cargado apoyado contra su muslo y la mirada fija en la prisionera. Aunque su cuerpo pedía descanso, sus instintos no le permitían confiarse del todo. Zara seguía acurrucada bajo la manta de emergencia, su respiración lenta pero irregular, como si librara una batalla interna incluso mientras dormía. De vez en cuando, su cuerpo temblaba involuntariamente, como si reviviera en sueños la brutalidad de la batalla que los había unido de forma tan improbable. Una ráfaga más fuerte apagó casi por completo el fuego. El frío de la montaña se apoderó de la cueva como una garra invisible, haciéndole estremecer los huesos. Joaquín maldijo en voz baja. No podían sobrevivir a una noche de esas temperaturas sin acercarse al calor humano. No solos. No separados. Ella se removió, despertando parcialmente. Sus ojos de ámbar se abrieron apenas, empañados de sueño y miedo. No dijo nada, pero su cuerpo habló por ella. Tiritando, se arrastró con torpeza, acercándose a Joaquín, buscando desesperadamente su calor. Él dudó. Sabía que era una mala idea. Que acercarla así, tan cerca, podría romper cualquier barrera que aún quedara entre ellos. Pero también sabía que el frío mataría a Zara antes que cualquier disparo si no hacía algo. Cuando ella rozó su muslo, temblando violentamente, Joaquín cedió. Soltó el rifle, lo dejó a mano pero a un lado, y se agachó para levantarla. La tomó en brazos como si fuera una criatura rota, aunque sintió la dureza de sus músculos bajo la piel violeta. Zara dejó escapar un gemido apenas audible al sentir el calor de su cuerpo contra el suyo. Se acurrucó de inmediato, buscando la fuente de vida que él representaba. Sus manos, aunque atadas, encontraron su costado y se aferraron a su chaqueta, como si temiera que pudiera desaparecer de repente. Joaquín se recostó contra la pared de piedra, acomodándola encima de él, cubriéndolos a ambos con la manta. El calor corporal comenzó a trabajar lentamente, devolviendo algo de color a las mejillas de Zara. La respiración de ella se fue estabilizando,
y un suspiro tembloroso escapó de sus labios cuando apoyó la frente contra su cuello. Joaquín cerró los ojos, intentando ignorar la sensación de su piel cálida rozando la suya. Pero no podía. Cada fibra de su ser sentía la proximidad de la guerrera alienígena. Su aroma era salvaje, una mezcla de sudor, sangre y algo más profundo, más primitivo, que no podía identificar pero que lo marcaba. Entonces Zara susurró algo contra su piel, apenas un murmullo. «Quiero ser tuya si me dejas vivir». Las palabras le atravesaron el pecho como un disparo. No era una oferta negociada. No era un truco. Sonaba más a una plegaria, a una rendición absoluta no solo del cuerpo, sino también del alma. Joaquín la sostuvo más fuerte, sin responder, sin atreverse siquiera a pensar en lo que eso significaba. La noche siguió avanzando lenta, dolorosamente, entre silencios cargados de algo nuevo y desconocido. Y bajo la furia del mundo exterior, en aquella cueva olvidada por dioses y hombres, dos enemigos jurados compartieron el calor, la vida y algo más antiguo que la guerra misma. Cuando finalmente el sueño venció a Joaquín, la última imagen que vio fue la de Zara, dormida contra su corazón, como si hubiera pertenecido a él desde siempre, aunque ambos supieran que el amanecer traería preguntas, desafíos y una guerra aún más peligrosa que la anterior. El amanecer llegó como una advertencia cruel. Los primeros rayos, débiles y pálidos, apenas lograban colarse en la cueva, pero trajeron consigo un olor distinto, un olor que Joaquín conocía demasiado bien. El hedor metálico de armaduras desgastadas, el rumor apagado de botas moviéndose sobre roca, la tensión invisible que precedía a la caza. No estaban solos. Zara despertó de inmediato. Como si compartiera su instinto, sus ojos de ámbar se abrieron al mismo tiempo que él tensaba los músculos. No hubo palabras entre ellos. No hacían falta. Joaquín tomó su rifle y la ayudó a ponerse de pie. Le quitó las correas energéticas sin decir nada, sabiendo que en ese momento necesitaría cada gramo de fuerza que pudiera reunir. Zara se frotó las muñecas irritadas pero no se quejó. Sus manos ya buscaban, rápidas y certeras, algo que pudiera usar como arma. Encontró una barra de metal oxidado cerca de la fogata, la sostuvo entre los dedos con la firmeza de una guerrera nacida en la batalla. Se volvió hacia Joaquín y por un instante, en medio del miedo y del dolor, sonrió. No era una sonrisa humana. Era salvaje, feroz, la promesa de que no se rendiría mientras su corazón siguiera latiendo. La primera sombra cruzó la entrada de la cueva. Joaquín disparó. Un grito cortó el aire. El primer enemigo cayó, pero ya venían más. Eran cazadores élite, enviados para terminar lo que la batalla de la noche anterior no había podido. Zara rugió como un animal enjaulado y se lanzó contra ellos sin esperar órdenes. Su barra de metal brilló bajo la luz mortecina cuando golpeó a un atacante en la cabeza, rompiendo hueso y armadura por igual. Joaquín disparaba y recargaba, disparaba y golpeaba, moviéndose como un espectro entre las sombras. La lucha era cuerpo a cuerpo, brutal, sin piedad. Zara se movía con una gracia letal, una danza de violencia donde cada giro, cada salto, cada golpe estaba impregnado de una furia silenciosa. No luchaba para sobrevivir. Luchaba para proteger. Luchaba por él. Joaquín lo supo cuando la vio lanzarse sobre un enemigo que había levantado su rifle hacia su espalda, recibiendo una herida profunda en el hombro a cambio. La sangre brotó a borbotones, pero Zara ni siquiera se detuvo. Con un grito salvaje, desgarró el arma de las manos de su oponente y lo derribó. El amanecer fue teñido de rojo. Cuando el último cazador cayó, cuando la cueva volvió a llenarse solo del sonido irregular de sus respiraciones, Joaquín apenas podía mantenerse de pie. Zara cayó de rodillas a su lado, tambaleándose, las manos cubiertas de sangre. Se abrazó a su pierna sin fuerzas, como si el contacto físico fuera lo único que la mantenía anclada a la vida. Joaquín soltó el rifle, dejó caer todo el peso de su cuerpo al suelo y la envolvió con sus brazos. El cuerpo de Zara temblaba contra el suyo, no de miedo, sino de agotamiento extremo. Sobrevivieron. No con tácticas, ni con tecnología, ni con entrenamiento militar. Sobrevivieron con la fuerza primitiva que solo nace cuando dos almas se niegan a abandonar la vida del otro, incluso cuando el universo entero conspira en su contra. En medio de la sangre, el polvo y el dolor, Joaquín alzó el rostro hacia el cielo pálido y silencioso, y supo, sin lugar a dudas,
que nada volvería a ser igual. No para él. No para ella. No para los dos juntos. La sangre manaba a borbotones del hombro de Zara, tiñendo su piel violeta de un negro oscuro y espeso. Joaquín sintió el pánico golpeándole el pecho, un sentimiento feroz que no tenía cabida en un campo de batalla. Había visto a demasiados camaradas morir por heridas que parecían menos graves. Sabía que el tiempo se les escapaba como arena entre los dedos. Con movimientos rápidos, rasgó lo que quedaba de su propia chaqueta, improvisando un torniquete alrededor del brazo de Zara. Ella soltó un gemido apagado, pero no apartó la mirada de la suya. Sus ojos de ámbar, antes llenos de fuerza salvaje, ahora parecían opacos, consumidos por la fiebre y la pérdida de sangre. Afuera, el viento seguía gimiendo entre las rocas, como si el mundo lamentara lo que estaba ocurriendo. Dentro de la cueva, la temperatura caía en picada, pero Joaquín apenas lo notaba. Solo existía ella, respirando débilmente entre sus brazos. Zara intentó hablar, pero apenas un murmullo escapó de sus labios. Joaquín inclinó su oído, desesperado por entender. «No me dejes, quiero ser tuya, no me abandones». Las palabras eran un eco de la noche anterior, pero esta vez no había promesas, ni súplicas tentadoras. Solo había miedo y una vulnerabilidad absoluta, desnuda y desgarradora. Joaquín apretó los dientes, luchando contra la sensación de impotencia que lo inundaba. Recordó entonces algo que había oído de labios de un prisionero enemigo, hacía meses. Historias de la raza de Zara, de cómo podían sellar su vida a otra a través de un lazo de sangre. Un antiguo ritual de supervivencia y pertenencia, brutal y puro. No sabía si era cierto. No sabía si funcionaría entre ellos. Pero no podía quedarse de brazos cruzados viendo cómo ella se le escapaba. Con decisión temblorosa, se hizo un corte rápido en la palma de su mano, dejando que la sangre roja brotara caliente. Luego llevó su mano herida hasta los labios entreabiertos de Zara. «Bebe», le ordenó en un susurro, casi sin voz. Ella lo miró, confundida, perdida, pero su instinto de supervivencia ganó. Con un gemido débil, sus labios se cerraron alrededor de su herida, bebiendo. El efecto fue inmediato y devastador. Zara se estremeció de pies a cabeza. Su cuerpo se arqueó contra él como si una corriente eléctrica lo atravesara. Sus ojos se abrieron de golpe, brillando con una intensidad casi sobrenatural. Su respiración se aceleró, sus dedos se clavaron en la carne de Joaquín como garras. Joaquín la sostuvo, sus músculos tensos bajo la sacudida de su cuerpo, sin soltarla. Pasaron largos minutos donde solo existía el latido frenético de sus corazones, el calor abrasador que parecía unirlos a un nivel más profundo que la carne. Finalmente, Zara se desplomó contra él, respirando con dificultad, pero viva. Muy viva. Joaquín acarició su cabello húmedo de sudor, susurrándole palabras que no recordaría haber dicho. No promesas vacías, no juramentos de guerra o venganza. Solo la verdad simple y brutal de ese momento. Estoy contigo. No te dejaré. La cueva entera pareció exhalar, como si la misma montaña se relajara con ellos. Zara no respondió. No hacía falta. Ella ya había elegido. Y ahora, Joaquín también. Cuando Zara abrió los ojos, la primera imagen que encontró fue el rostro de Joaquín, velado por la preocupación y la determinación. El calor de sus brazos seguía envolviéndola, su pecho firme se alzaba bajo su mejilla con cada respiración. Por un instante no supo si estaba viva o si había cruzado a algún otro mundo. Pero cuando sus dedos se movieron y sintieron la aspereza de su chaqueta, cuando sus sentidos captaron su olor, su calor, su latido, supo que había sobrevivido. Y no estaba sola. La fuerza que recorría sus venas era diferente ahora. Una energía desconocida, fiera, vibraba en cada fibra de su cuerpo. No era solo la suya. Era también la de él. Algo había cambiado en lo más profundo de su ser. Su sangre, su esencia, había sido mezclada con la de Joaquín en un lazo que ningún ritual podría romper. Se incorporó lentamente, aún débil pero viva. Joaquín la ayudó sin decir nada, sosteniéndola como si fuera algo precioso y frágil, aunque sabía que Zara, incluso herida, era una guerrera indomable. Ella deslizó una mano por su rostro, acariciando la barba incipiente con una ternura torpe, como quien toca algo sagrado.
Joaquín cerró los ojos un instante, dejando escapar una exhalación larga que parecía llevarse todo el miedo que había acumulado durante horas. «Somos uno ahora, humano», murmuró ella, su voz ronca pero firme. Joaquín asintió. No necesitaba oírlo. Lo sentía. Lo sabía en cada latido de su corazón, en cada fibra de su alma. El descanso duró poco. Un retumbar sordo en la distancia les recordó que el peligro aún no había terminado. Nuevos enemigos avanzaban, atraídos por la batalla anterior, por los ecos de violencia en el aire. Joaquín se puso de pie, cargando su rifle, pero esta vez no era solo él contra el mundo. Esta vez tenía a Zara a su lado. Ella se enderezó con dificultad, pero en su mirada no había duda. A pesar de las heridas, a pesar del cansancio, su espíritu brillaba con una ferocidad renovada. Tomó la barra de metal con una mano, y cuando Joaquín la miró, vio no a una prisionera, no a una enemiga, sino a su compañera, su igual, su otra mitad. Lucharon juntos. La segunda oleada de enemigos no fue rival para ellos. Zara, ahora fortalecida por el vínculo que los unía, se movía como un relámpago entre los atacantes, cada golpe preciso, cada movimiento mortal. Joaquín cubría sus flancos, disparando con la precisión de un veterano que sabía que estaba protegiendo algo más valioso que su propia vida. El sol subió en el cielo teñido de rojo. Y cuando el último enemigo cayó, cuando solo quedaron el viento, el polvo y sus respiraciones entrecortadas, se miraron a los ojos y supieron que habían ganado algo mucho más grande que una simple batalla. Habían conquistado el derecho a un futuro. Joaquín dejó caer su rifle al suelo, ya innecesario. Zara soltó su arma improvisada. Sin palabras, se encontraron en un abrazo urgente, casi brutal, como dos seres que habían desafiado a la muerte misma para poder tocarse una vez más. El beso que compartieron fue el cierre de una promesa, una rendición voluntaria de corazones que ya no pertenecían a sí mismos. Fue un beso hambriento de vida, cargado de todo lo que no se habían dicho, de todo lo que ahora entendían sin necesidad de hablar. Cuando se separaron, con las frentes apoyadas, riendo entre lágrimas, supieron que la guerra para ellos había terminado. Buscaron un nuevo refugio más allá de las montañas, donde el fuego del cielo no los alcanzara, donde los cazadores no pudieran seguir su rastro. Construyeron su hogar con piedras, madera y esperanza. Cada noche, al caer el sol, Zara se acurrucaba contra el pecho de Joaquín, y él la abrazaba como si pudiera protegerla de todo el universo. Ella, que una vez había suplicado por su vida a cambio de calentar su cama, ahora lo hacía sin necesidad de promesas ni cadenas. Era su compañera, su hogar, su futuro. Y en un rincón olvidado de un mundo roto, dos almas que debieron ser enemigas encontraron algo que ni la guerra ni la muerte pudieron arrebatarles. Encontraron amor. Un amor nacido en la oscuridad, forjado en la sangre y sellado para siempre bajo un cielo de fuego.